Halo teman-teman pemburu rahasia laut. Siapa sangka, laut kita bakal semakin seru karena Indonesia ngebidik kapal cepat rudal ala film sci-fi. Yap, betul banget. Kita bakal ngobrol soal kapal tipe 22 alias kapal Hobei dari Tiongkok yang katanya bakal bantu jaga pesisir Indonesia. Dan ya, ini bukan kapal penjaga pantai biasa. Ini kapal rudal kecil tapi sakti, setara fregat. Siapkan mie ayam, kopi, camilan kacang goreng, dan panggil para veteran perang tetanggamu. Kita mulai bongkar dan baras berita update ini. Apa itu kapal cepat rudal tipe 22? Oke, jadi kapal ini adalah kapal serang cepat kelas Hobei alias tipe 022, bukan Hobei restoran di pojok jalan ya. Beberapa fakta menarik tentang kapal ini, seperti halnya kabar janda muda baru di kampung kalian yang paling bening. Dibangun di Shanghai oleh Hudong Zhonghua, modelnya katamaran, artinya dua lambung, jadi stabil plus manuvernya bisa jago slalom laut. Bobot kapal standar cuma sekitar 220 ton, maksimal 224 ton. Daya tampung kru cuma 12 orang pas, gak bisa lebih dan gak usah pakai kernet, emangnya bus antar provinsi. Kita bongkar detail jeroan mesinnya. 2 mesin diesel super bertenaga, plus 4 waterjet propulsors yang kecepatannya bisa sampai 36 knot, atau 67 km per jam. Masih menang seekor citah di padang savana Afrika sih, tapi ini di laut nih bos, larinya bukan di darat. Ada sistem data link canggih, bisa terhubung ke pesawat intai dan AEWNC untuk koordinasi. Ini kayak kapalnya bisa whatsappan sama pesawat lain dah, canggih bener. Untuk penyamaran, dia pakai semacam kamuflase disruptif ditambah cryptic coloration, alias dia jago nyamar, tapi nggak sepenuhnya siluman. Radar bisa ngelihat sebagian, kecuali dia emang siluman seperti di sinetron Kerasakti. Jadi kesimpulannya, kapal ini kecil tapi gesit dan punya otot tembak yang cukup serius. Kenapa Indonesia mau beli kapal ini? Kalau kamu mikir ngapain kita butuh kapal mini kayak gitu? Jawabannya untuk memperkuat patroli pesisir. Menhan Indonesia, yap, bos pertahanan Syafri Syamsuddin, bilang kapal tipe 22 ini bakal jadi bagian dari rencana besar alutsista dari Tiongkok. Pendanaan juga nggak main-main. Kemenkyu setuju anggaran sekitar 9 miliar US dollar, sekitar 149 triliun rupiah, untuk beli alutsista dari China, termasuk kapal ini plus jet tempur J-10 dan rudal CM-302. Alasan penting, kapal ini dirancang untuk beroperasi di zona pesisir, jadi ideal banget untuk jaga tepi laut Indonesia, pantai-pantai kita yang panjang banget itu. Tapi kayaknya nggak sampai berani bongkar pagar laut yang muncul di beberapa titik pesisir kota Pantura. Tapi tunggu, kapal kecil tapi mematikan. Nah, jangan salah sangka, meskipun kapal ini cuma sekitar 42,6 meter panjangnya dan bobotnya ratusan ton, dia nggak boleh dipandang remeh. Kayak permen karet yang baru dikunyah terus jatuh ke tanah, nggak bakalan digubris sih. Menurut kabar media berita yang beredar, kapal rudal cepat Hobei tipe 22 ini punya 8 rudal anti kapal di tubuhnya. Wow, kelebihannya lincah, siluman, dan bisa melaju sangat cepat. Kabarnya kecepatan puncak bisa sampai 50 knot menurut zona militer. Meskipun sumber lain bilang 36 knot, jadi tergantung versinya. Apa nggak perlu tabayun aja ke Menteri Pertahanan untuk tahu faktanya? Daya tembaknya setara kapal perang kelas Fregat loh. Iya, kapal mini tapi bikin lawan bisa mikir 2 kali. Oh iya, kapal ini punya draft dangkal atau bagian bawahnya nggak terlalu dalam ke air, jadi bisa beroperasi di perairan pesisir yang agak cetek. Sangat strategis untuk Indonesia. Tapi jangan dibawa ke banjir Jakarta ya, nanti bisa heboh di berita Malaysia. Dan lebih keren lagi, pernah dilaporkan kapal tipe 22 diajak adu jontos dengan kapal perang super besar. Ribuan ton Amerika Serikat di Laut Cina Selatan. Waduh, imut-imut ngancem beneran, kayak kucing orange aja gayanya. Resiko dan tantangannya. Oke, kita kasih momen serius sebentar, tapi santai, janji. Ada beberapa hal yang perlu dipertimbangkan kalau kita beneran beli kapal ini, asal jangan ngutang lagi kayak whoosh. Desain kamuflase, meskipun stealthfish, beberapa bagian seperti lampu sorot, antena, peluncur rudal masih bisa ketahuan radar. Biaya besar, 9 miliar US dollar itu bukan uang receh ya, harus dipastikan anggaran dan pemeliharaan kapal ini bisa dikelola. Kebutuhan taktis, kapal kecil bagus untuk patroli pesisir, tapi mungkin kurang optimal untuk operasi laut lepas yang besar banget. Tapi bayangkan ini di komentar YouTube. Wah, kapal mini tapi jago tembak, kayak superhero laut. Kenapa ini penting buat kita? Sepenting kita buyback saham Indosat kah? Jadi kenapa kita harus peduli?
Karena dengan kapal-kapal seperti ini, pertahanan pesisir Indonesia bisa makin kuat. Laut kita, pulau-pulau kita itu aset besar banget. Kalau dipantau dengan kapal cepat dan senjata mumpuni, potensi ancaman bisa ditekan. Jadi nggak ada lagi tuh berita bangun pagar di laut, bangun pulau buatan di pantai dan bangun lanjutan PIK 4, PIK 5, dan seterusnya. Tapi jangan lupa, punya senjata canggih itu hanya bagian dari strategi. Perlu pilot jago, mekanik andal dan sistem komunikasi yang solid dan dana perawatan alutsista yang nggak dikorupsi. Jadi semoga Indonesia nggak cuma beli kapal keren tapi juga bisa memakai kapal itu dengan strategi yang bijak. Kalau kamu suka pembahasan alutsista modelan seperti ini, jangan lupa subscribe, like, dan share video ini biar makin banyak yang tahu kemajuan militer Indonesia. Channel ini, Real Media Sosial, akan terus hadir dengan berita dan analisis alutsista paling menarik setiap minggunya.